Ninive. Or, Shinakeyirib est rentré dans Ninive. Dans le sang, dans la boue humaine et la chair vive, il a taillé sa route et creusé son sillon. Et de Cardunias au rocher de Sion, la fange du massacre a rougi ses semelles. Il a pris le petit, éventré les femelles, de l'ours noir, du chacal, de l'homme et des lions, et, sous les fouets de fer, poussés par millions, les captifs hébétés, la tourbe vaincue, des nations qu'on marque et qu'on vend, et qu'on tue. La terre sous ses pieds bâille d'effroi. Les faux, tournoyant sous les cieux de ces chars triomphaux, ou, sur le sol brûlé, rasés comme des chaumes, les peuples et les dieux, les rois et les royaumes, et fouler l'univers comme un champ de maïs, des cimes du Liban au monde et l'Imaïs. La colère d'Achour a débordé ses rives, et, sous le pas vainqueur de ses hordes massives, l'extermination a roulé comme l'eau, des tours de Shouchana au palais de Mio. Les vaincus. Il a vu les vieillards, prisonniers inutiles, se rouler dans le sable ainsi que des reptiles, en crispant des moignons coupés, et, sur les croix, se tordre mutiler les cadavres des rois. Il a versé le plomb fondu dans les entrailles des chefs et cimenté les fentes des murailles avec la chair encore tremblante des captifs, foulés sous le sabot des étalons rétifs, des ventres convulsés et blancs de jeunes filles qui sursautaient, ainsi que d'atroces chenilles. Lui-même, observateur du rite ancien, s'armant du fer rouge qui siffle et du charbon fumant, a fait sauter les yeux hors des orbites vives et scellé d'un anneau de bronze les gencives, des milliers de vaincus liés à des poteaux. La peau des écorchés criait sous les couteaux, en lanière de cuir lentement rabattue. Mais, rouge, pantalon, pareil à des statues, de viande, ils ont montré, hideusement mouvants, dans des trop-pleins de verre leurs yeux encore vivants. Il a, dans son palais, cancer 3 enceintes, maçonné des blessés parmi les briques peintes. Il a bâti d'Achour l'indestructible écueil, et nivelé l'Asie entière. Son orgueil entend, sous les sabots de ses cavaleries, le cœur tumultueux des dernières tueries, et, dominant la voix des acclamations, le râle épouvanté des générations, scandant à l'horizon sa marche triomphale. Shinakeyirib, roi d'Achour. Dans le cintre éployé de la porte royale, dans un muet flamboiement d'or,
dominateur, mitre, qu'enveloppe une immobile splendeur. Shinakirib, roi d'Achour, haussant sa taille colossale, est debout sur son char de bataille. Sa main maîtrise encore l'arc aux cornes de fer. Son glaive est d'un géant ou bien d'un dieu. L'éclair, merveilleux des joyaux sur son col rampé tremble. Son geste, sans refroidir les rênes qui l'assemblent, contient 2 étalons dont sonnent les sabots. Ses muscles, que détend leur orgueilleux repos, par la calme et vigueur de leur force décèlent, sous l'étoffe sacerdotale qu'ils bossellent, de la robe lamée qui tombe en pli droit, le chasseur de lions et le chasseur de rois. Les villes. Achour, sous son regard, s'étend en pleine jaune, où d'énormes cités, étageant leurs pylônes, barrent l'horizon noir de leur entassement, monstrueux, et pareil au fauve accouplement des bêtes de la nuit dans le sable accroupies. Les millions de bras des nations impies, et la sueur de sang des générations, sous le grand ciel muet aux imprécations, du vil bétail courbé sous l'étreinte des sangles, oncelé sur la pierre aux redoutables angles, le haut soubassement des colossales tours. Leur fourmillement sombre effrayait les vautours. Et la nuit, sous le jet dardé des phalariques, aux lueurs de l'asphalte et des fourneaux de briques, 20 peuples, mutilés par la forge, et noircis, et marqués d'un fer chaud entre les 2 sourcils, entravés, un carcan de bronze sur la nuque, sous le bâton du maître et du hideux eunuque, avec les noirs granites, les marbres et les grès, ont bâti ces amas de murs démesurés. Resson, Kala, Singar, les gardes des colosses, où le chasseur Ximroud a parqué ses molosses, et qui montrent, scellés au fût de leurs piliers, les anneaux de métal rivés à leurs colliers, terribles, pareils aux étranges ceintures qui pendent au plafond des chambres de torture. Mais ces villes, dressant au fond du firmament, de leur base de fange à leur entablement, l'amoncellement noir de leurs architectures et des rois disparus les hautes sépultures, ces villes, encombrant la face du désert, des plaines du Shinar au rivage d'Azer, et dont l'ombre, pareille à l'ombre des montagnes, des lames et des lassards envahit les campagnes. Ces villes, la tour s'étage sur la tour, auprès de Ninois la Grande, où règne Achour, sont comme des aiglons sous les ailes de l'aigle. Les nations, telles que sur le vent des poussières de seigle, le roi d'Achour contemple, ondulante à ses pieds, la houle des vaincus aux flots multipliés,
du fond de l'horizon venant, lourde marée, se heurter avec des clameurs exaspérées au mur de la terrasse où, debout sur son char, victorieux de ceux qu'a condamné Ishtar, le conquérant du monde agenouillé soulève sa stature de Dieu dans le soleil du glaive. Ils viennent, muets sous les expiations, ces troupeaux qui longtemps furent des nations, les yeux étincelants de fièvre et de famine, seuls, mangés de lèpre et rongés de vermine, et d'ulcères hideux et noirs qui sont des trous, sous les carcans de fer qui labourent leurs cou, avec des mains sans doigts atrocement crispées, et des regards cherchant leurs paupières coupées. Ils viennent, hébétés de peur, courbant le dos aux lanières de cuir qui font craquer leurs os, stupides sous les pieux qui les broient et les chassent. Et la vague grossit, épouvantable masse, avec de longs remous qui laissent derrière eux des cadavres luisants et des moignons affreux, des petits enfants morts sur les gorges séchées et des paquets vivants d'entrailles arrachées, comme un nid de serpents levés sur le sol noir, où les derniers venus trébuchent sans les voir. Tel, emplissant les airs de son intense haleine et de ses pas confus, l'énorme écume humaine, gonflant son onde accrue ainsi qu'un élément, Verchine à Kiribe roule innombrablement, et, comme sur la dalle où pourrissent les clés, ou, rampant dans le flux fétide de leurs plaies, se tordent en râlant d'affreux suppliciés, sur leurs membres rompus déjà putrifiés. On voit danser, dans la torpeur des cieux farouches, le strident tourbillon des venimeuses mouches, étincelantes dans leur corselet d'azur. Ainsi, droit sous la mitre encerclant leur front dur, multipliant l'éclair du cimetière courbe, les cavaliers d'Achour qui poussent cette tourbe de chair presque insensible et qui palpite encore, resplendissent dans leur cuirasse aux squames d'or. Et les chefs, étalant leurs amples robes peintes, avec leurs cils fardés et leurs paupières éteintes, et leurs cheveux lissés à l'huile de santal, semblent des baalim d'ivoire et de métal. Et, dans ce fleuve épais mêlant ses longues lignes, les étalons cabrés montrent, comme des signes, leur ventre, par l'éclair un moment embrasé, et leurs sabots battant sur les rangs écrasés, où des haillons de peau tournent avec les roues, des chariots sculptés hauts comme des pros.